Phung kaham jotono no. Ang khai tabuk bachadrop. Tini Mongolbar. Wngkha babu, ani babuni posting wngkha bwla Pecharthal, hwnkhe bo thangtwi ano chini station o bathagwi manwi kwlangna pho hwnkhe ang train phaikha hwnkhe station o ma thangnai. Hinkhe chini nokni hinkhe saring train bai se sok paina pho. Haikhe gari phano phaijaknai pho, to phungni train khe swlap glak pho bo. Tak phano se ongkhorya kho pho, tabuk 6ta tam tong. To kubra school o thang phaikha? Borok cherai rok mandi bakhuja hin sao te bono. Mane borok phai khlai di hin khlai. Ma bol no khna mano. Uro. Khaisa ya homo bono school thaya da hin samai. Tamni sing gar kok bai? Mandi bakhuja mane borok phai khlai hin mane hin thai khana te ano sa. Borok phai khlai hin khlai. Borok kaisa je phai bo. Miya picnic thangmani lengjak bai khina ta. Tongnai rok hwnkhe mwsalaijak hwnkhe. Mwkhang suchaya rok o. Sitrama rok khe video tisalai. Saboni mwkhang mukhi rok khel khai tongna sa. Ma khai tabuk Machli bazar thanai o wak paina bagwi. Babu khe satung achugwi ule rwkhanai tongo. Hwnkhe ang khe station o thangnai hwnkhe phone abo wngkha o thanai o. Tamsing kamo Damsora thanai oi. Rice ke ektu do jeske pana. Abo paijagano thogo abo. Kwbangma khai tubudi. Rice cake. Damsora thangnaio. Hinkhe ang bai baksa bo station o thangnai babu je train bai phainai. A train bai no nwng kai thang mankha. Hinkhe. Station o thanai tongo, hwnkhe ani logi no bo thang mankha. Hwnkhe ma satung no hamari mokol chakma ta kha hamya ko bini khe. Ani mokol chakma hamya ko yang kuna sa. Ang khe o da da. O hiya ma thikhari gadi. Pa lang khe tamo khusrui tong nai se. Nang se bamjak te khel kari. Hwnkhe nwng oro khe bwswk khe phalnai. Eka dolo. Ang o station o khe thana nang tongkha, nogo hwnkhe ani bwprangjwk bo kwrwi, ma bo kwrwi, bwprangjwk to ani logi se thangani hwnkhe. Chwrai narwknai kwrwi tongkha, chwrai na haikhe, haikhe se bamma nalaisio. Haikhe da suti langlaini kha hinwi. Ne to nai swrwngmani. Naibai khe kisa bahai bo wngkha. Mobile borok beranai khe. Duita scarf no khaui haikhe nakha ta. Brum, brum, brum haikhe chalo khai. Ahai khe lor khe kun nangma sido. Twrwk twrwk se ma thangkha nwng moto di bai phaisi de. Olo khe yang bo chap, yang bo chap hwnkhe brum. Thupu narchi hwmai tamya, amtwi rok tang tho. Da ko. Thana hwnwi chwrai twlangwi thana hwn tongmani thangliya, iko borok mangnwi hinkhe Damsora thanglaina naio. Hwnkhe ang chwrai twlang thana hwnwi thangliya. Kok kolom kha kudrokma khukha. Hwnkhe iko dukandar bai kwlang thangsinai chwraino. Thwngwi tongo tak bo chair bai ma. Ew. Ai khe chair thwngmang thwngmang bokhorok thutai do. Ambasa o sok paikha hwnkhe phone khai hona hwnmani tamo khaya kho sogwi khona. Chwng bwswk twlangya hin tongmani dogan malik narwk manglak hwnkhe train bo tak phano se sok paiya kho. Hwnkhe ang logi thangnai rok bo bwkha dir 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 khlaijak tongbai, ang bagwi thanglai sinai hinwi kheno. O sabsa. Kok paino. Sokpailaikha chwng station o. Chikon o thakya jokhon. Kaka. Bo bisi tori maya, hwnkhe paithanai. Iko borok swkang suru khai rwgra kha. Bwthai le kwngma khe thaidi kha. Ba, 9ta baji kha. Okhai chini nokni gari bai phaina tongmani train tini late wngkha bwla, hwnkhe train swlabwinai eko cha kha bo malai rwkha. Scooty bo servicing khaijakya ni bagwi kick rwi se ma start khaio, ang kick rwi maya wng tongmani. Bo malai rwkha, cha kha bono kick rwi twi phaikha. Tabuk khe chwng thanglai tonglaio. Nokni sok paimani tamo tamo babu rwphaina phaikha guria mairum. Hwnkhe chini nokni desi sobai. Hwnkhe omo muiti. Ma. Fridge o dajak wngkha na wak bahan mui. Hwnkhe sobai dam kom khe mano hwnwi o borok twi phaio kha. Kotor jat twi phaio khe kotor jat, chikon jat. Ano 10 taka pho bo hwnkhe bo twi phaikha ta. Bang suka nogo bo tongo, bo twi phaikha. Obo nokni sok paikha, obo se teibo thokma mar. Ekdom ta gurok chari ba obo. Yang khai. Ba, khusi. Phungni simi tak direct sarik sanja wngwi tongkha. Dipo jorao umsukhe busy wngkha, kun phan khai maliya. Phaikhe no mamui song paikha, bo to muktwrwi ni haino mar wngjak. Phaikhe no mai simi songkha mui khe ta je nokni sokmani abono muchung chalaikha. Hwnkhe ongko chwraino tukurwnani bagwi twi rok muthungkha, tukurwkha, ang tukukha, ri rok subaikha, hwnkhe no pailaiya hoilaiya khainai chwrai rok sokpaikha tuition ni bagwi. Borok sokpaikhe bong paikha okra rokni, hwnkhe okra rok pai tabuk se direct. Ekdom tini khe bo perer, o chwrai bo perer haino kengkang kengkang wngwi tongo. Je phungni mai chabai thumani o borok khe tak se bachao. Oi mukumui se tongjago kha. Yang bwsajwk khe eko. Buphang saka o huha huha hinwi wakhagwi tongo. Hinkhe tabuk khe horni mui songnani se wng tongjago kha, bo je tini sobai tubumani abono bwtwi khai rwnai. Alu twi ni sikrogwi alu riya khe se thogo, haiphano bwskango alu ri chamani tamo swk thokha na mama. Hinkhe tongbaidi logi o ano support khai da. Bachaui kisa sori swrangwi nakha po. Bo khai changna hinwi ongkhorkha, ang khe tabuk ongkhornai. Totra kwchangmani bisi bari tongkha bwla twrwk twrwk, hwnkhe am bagwi totra yogo. Cha nwnglaina hinwi thanglai. Phai achuk phaikha, current kwrwi ani bungkha, ang current naiya. Dugan ni malkin wngkha o damsoro thangjak, hwnkhe yang hwnkhe malik achukjak. Tabuk khai bini bodla. Hwnkhe bini dugan ni mal pai tongkha, oborok khai to khali se wng tongbaikha, mal nahana nang tongkha. Patanjali mang tu bai terinai biscuit rok. Hogyang mani omorok chini gwnang. Dogano phai ekjom kaisa manwi rwkha. Ani khe nangari. Eko. SK Dam. SK Dam. Unique SK Dam. Kem nunuk bai khe amtwi hai. Kuaini si SK Dam. Uma, uma. Oma, ni bua, bua phuru kare khua oi kisa. Bising ni se. Side se nuk si bela, phuru. Ai, soko kya. Tan tan tubkha bag kotorma bai twi phikha bole. Engko, ai, engko. Tokuma, paisa rwkha de. Paisa rwkha de. Iyom thogo. Ai, kaisa tikhlai de. O mai abo semia da? Ya biscuit rok chabani jotono bo ma, agi Agartala o. Wow, paisa nanglaiya chwng, obo sa na phuchungno. Obo sa na phuchungno. Sibai, sibai, sibai. Thangya, i tom tom bathagwi kok salai tonglaio. Chaga de abo, chaga de. Chai phunukgari hi. Chakma nangya hani. Hindi nok thangwi cha hin saba. Nong tokhan je ma ton ro jogo. Yongma yongma ni abo chai horma khikang. Mo yokmani. Nok habi jena do ang. Thokya de ba. Nyamung songna thokya. Tam tam tubu khai kono hari. Obo kha ang. Masa kuwai si bono. Ani tam bwskang camera hamya si do. Omo kha masajak do. Omo to thogo no. Omo kha tabuk puila try khai tongo. Siping buljak. Omo thajing puila kariya da. Ya abo ar khe siping buljak ya ta. Same nongnai abo norom no. Ano oi ko oboni borle ta kaisa rwmani lakti. Par hari abo. Kew, kew, kew. Awang hai. Awang ta. Tugya. Iko nai de. Iko bahai khe na hasukho, nwsajwkno bo kisa khe tharga de. Chaya mama, chaya, chaya. Iko. Olo chwng mai cha lai nya. Kisa phano khairok ya na iko. Tingno chariya. Iko ni bai song iko. Abai. Awang hai phano thok bwla na. Biryani se swnam. Guriya de hini. Guriya mari de hini. Guriya mairum sok waijak bwle tini, nwng waisa san phuru man ya wngwi ne. Sobo. Nwng ano nok twi phaidi hinwi saya da. Hwnkhe aphuru guriya sukjak yani bagwi ang twi maliya ya da. Hwnkhe tini babu phai phuru rw phai rohorjak ta. 1 kg. 1 kg rw wngma. Nwng sugwi awang khaina khai yang. Thokliya. Uma, samo sikirja bo. Chai paikha. Waismang camera bwskang rok hai khe rok chajakya. Borok masa thas thangkai ko. Khara phungo chakri thana bagwi bo Dumasar thangkai ri rok dana hwnwi thangkai ko. Nogo mamui songwi tongo ang. Chini oro to tam mui song hwnkhe lubi agwi sobai mang sokbaijak bwla. Hwnkhe sobai bwtwi khai tongo. Khwna khe sobai gudok. O bwtwi kwbangma khe khaijak, obono khwna phung bai oko bai chai mankha. Hwnkhe nokni sokma fresh fresh abo gudok khaisana hinwi tongo, abo naigena khwna gudok rw khai rwnakya. Hwnkhe mwkhwtwng ta kwbangma nungjak, sobai mang kwbangma wngjak ekdom. Pura karai thaisa. O baspati o akran ai berma kotor jat ta. Obo hwnkhe phena kao. Yango hwnkhe jotono baspati mang chajago. Jotono chao ta. Hwnkhe ayang hwnkhe ayang ani para bwkhago ta. Ayang khe puthi berma mang si chao. Hwnkhe abo khe aswk phena kaya hai khe. Thokjakma khe ang obo thokjago. Baspati thokjak tong hai khe. Aswk karai thaisa khe rwkha berem bwtwi mang. Aluk twi ni ri rwkha. Obono khana phungo bo. Khe mai boksajak. Mairok muirok monbai kheno kam paikha. Bisna bo pura oisi sramwi nai mamano muthuri mankha bo datin thuo tabuk khe bini nana bai bamjak tongwikha. Borok khorok hisab khaibo. Ani buprangjwkni eyeshadow pho obo. Bo tin twi phaitiro ta. He, nwng phulna kai? Yala ang phulna se rwngya ta. Naidi ba bwswk kwbangma shades. Colour naithok. Haiphano ang phulna rwngya. Bukhai manwirok songbai mairok chabai bisna o phaikha. Ang khe Big Boss naina nai tongo. Thuto twi kisa Big Boss naikhe ang nukya kho. Miyani naijakya. Hwnkhe ang chwrai khe thukha. Tini khe bo saichung rwjai kaisa ri rwkha. Tangwi hinkhe bwskang bini baba phai phuru rwjai kaisa no chumlainani. Sida ang khe yang bai yang bai hop hop sida tungphla sukha. Hinkhe ang khe rwjai khukna muchungbo ang khukhe ani bwsa bo khuknai bwsa digi khukha hinkhe kwchar thukai to sai mano. Tamo yango buphang ayang digi buphano chumriya kare ang nobar nana hinkhe bo kwchang jago. Hinkhe ayang chwrai di hinkhe bo chwrai kwchang jaknai hinwi rwjai ta kaisa karikha ta. Tabuk khai kolom kha khe khugui rimano kwchang kha khe chumui naimano ichha mote. Rwjai kaisa chumkha hinkhe wngo bo wngo. Mane masa to tung tung khe thui tongo lak diba tei masa kuti tika hinkhe nobar haino hop hop khe nobar wng tiro ta. Jan jan rwjai hinkhe se aram. Tung tung khe churuk khe thunani. Hinkhe ani video no nai tongnai rok video no nai chajak kha hinkhe kisa like kaisa rok ridi, comment rok khai ridi, hinkhe jara subscribe khaijakya rok nai tongnai rok please subscribe khaidi. Ani je subscribe khainai rok video no se naiya, jara subscribe khaijakya rok borok se naio. Hinkhe please norok ani video no kisa mane ani channel no subscribe khai rwjabadi. Ang mobile kekhe khai tisana pokthaka, mobile kolok khai tisajak se. Kolok khai nailai sidi kisa manage khailai. Hinkhe jotono hor kaham, tata, bye bye.